Note nécrologique dans cette édition, Joe Wakam n'est plus de son vrai nom. Issa Samb, il a quitté la scène à 72 ans. Artiste aux multiples facettes, l'homme se confondait à cette ville de Dakar où il était loin d'être un illustre inconnu. Inconnu donc, anticonformiste dans l'âme. Donc il était, se disait l'explorateur Joe Wakam, s'était en ce mardi à l'hôpital principal. Un homme pétri de culture et complexe s'en est allé. La rédaction lui rend hommage par la voix de Oumar Diaw. Peintre, sculpteur, dramaturge, critique, poète, acteur, on en oublie, Joe Wakam avait plus d'une casquette et plus d'une corde à son arc. Né le 31 décembre 1945 en milieu traditionnel lébou, précisément au village Joe Wakam, toponyme accolé fièrement à son nom Joe, toute une vie durant, Issa Samb de son vrai nom vient d'être emporté par le temps qui passe, qui lasse et qui efface. Pourtant, l'homme disait être marié avec le temps et on ne lui connaissait pas d'autres femmes. La compagne infidèle l'aura donc abandonné un début d'après-midi d'avril. Sa demeure depuis une quarantaine d'années, 6 au 17 rue Jules Ferry à Dakar, si problématique ces derniers temps, qu'il ne voulait pas libérer, est désormais orpheline de l'artiste à l'éternel béret, à la pipe et au binocle. On dit d'Issa qu'il est autodidacte. Pour autant, dans les années de braise, on l'a vu arpenter le campus de l'université de Dakar, pas encore Cheikh Anta Diop, suivant en auditeur libre des cours au département de philosophie, de droit et d'histoire. Il en a fait certainement de même avec l'École nationale des arts. Cette passion pour la connaissance éclectique a fait du personnage un homme ouvert et cultivé, difficile à saisir, parfois à cerner. Issa se définissait un peu comme un explorateur de l'âme, exercice bien difficile s'il en est, car il s'agit bien d'un puissant fond. Anticonformiste, il l'était et n'a pas hésité à critiquer ouvertement la négritude prônée par Senghor. Avec le cinéaste Djibril Diop Mambéty, il a fait partie du mouvement Agitar. Avec la disparition de Joe Wakam, c'est une icône de la capitale qui s'en va, une autre manière d'être qui s'éclipse. Dors du sommeil des justes, adieu. Paix à son âme. Ainsi, ça referme cette édition, mesdames et messieurs. Merci à vous de l'avoir suivi. Très bonne soirée sur la RTS1. Note nécrologique dans cette édition, Joe Wakam n'est plus de son vrai nom. Issa Samb, il a quitté la scène à 72 ans. Artiste aux multiples facettes, l'homme se confondait à cette ville de Dakar où il était loin d'être un illustre inconnu. Inconnu donc, anticonformiste dans l'âme. Donc il était Sa demeure depuis une quarantaine d'années, 6 au 17 rue Jules Ferry à Dakar, si problématique ces derniers temps, qu'il ne voulait pas libérer, est désormais orpheline de l'artiste à l'éternel béret, à la pipe et au binocle. On dit d'Issa qu'il est autodidacte. Pour autant, dans les années de braise, on l'a vu arpenter le campus de l'université de Dakar, pas encore Cheikh Anta Diop, suivant en auditeur libre des cours au département de philosophie, de droit et d'histoire. Il en a fait certainement de même avec l'École nationale des arts. Cette passion pour la connaissance éclectique a fait du personnage un homme ouvert et cultivé, difficile à saisir, parfois à cerner. Issa se définissait un peu comme un explorateur de l'âme, exercice bien difficile s'il en est, car il s'agit bien d'un 1945 en milieu traditionnel lébou, précisément au village Joe Wakam, toponyme accolé fièrement à son nom Joe. Toute une vie durant, Issa Samb de son vrai nom vient d'être emporté par le temps qui passe, qui lasse et qui efface. Pourtant, l'homme disait être marié avec le temps et on ne lui connaissait pas d'autres femmes. La compagne infidèle l'aura donc abandonné un début d'après-midi d'avril. Se disait l'explorateur Joe Wakam, s'était en ce mardi à l'hôpital principal. Un homme pétri de culture et complexe s'en est allé. La rédaction lui rend hommage par la voix de Oumar Diaw. Peintre, sculpteur, dramaturge, critique, poète, acteur, on en oublie, Joe Wakam avait plus d'une casquette et plus d'une corde à son arc. Né le 31 décembre